بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kahulmatan ha manga palanggungan ha agama Islam, sibu' da amuin yari hadir ha waktu ini, iban sin manga sila yan ha hula' malayu', amuin simusugpat kātu'niyu ha parkala' natu' ini, insya Allah. Salam duwaa kaniyu katan manga kataw-taymanghuran. Jari, ha waktu ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala, pagka biya' masuuk na in piyagtatagad-tagaran sin kitaniyu, amuna in bulan puti' laung sin kamaasan ta, bulan miyulliya sin Allah subhanahu wa ta'ala, sarta' ni'mat salaggu'-laggu' ha ummat hi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu ini laung ta in biya' manga tayud-turun ta, manga pakaradjaan unu in hinangun ta ha bang siya ini dumatung mari pa lawman natu'. Adapun in bulan Ramadan, landu' siya mahalga' ha manga sila bariman, amuin nakabatuk mattan mawn pa kasabunnalan dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala, amuin diyara sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sabab dayn kanila, kabaakan natu' in ug nila sin waktu ini magjatu, na in sila amu pagiyanun unum bulan pa, nangangayu' na sila duwaa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin pangayuun nila pa Tuhan Rabbul Alamin, mikiabut sila sin waktu sin bulan Ramadan, unum bulan pa dumatung, piyangangayu' nila na pa Allah subhanahu wa ta'ala, bang man sila hiabut madtu pa waktu adtu. Sabab sin amuin ug nila, sin kalabbihan madawhat nila duun ha lawman sin bulan Ramadan. Na sabab yan, in pangadjian natu' ini, amuna in pagtawagun istiqbalu Ramadan. Amuin sasampangan sin kita ha bulan Ramadan, amuin sumampang kita sin karayawan dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala, karna' landu' nakabidda' in amuin waktu ini, kamahangan dayn ha manga manusiya' laung ta makadawhat kaniya, misan pa in kaawnan laung ta in siya yaun kikita' sin kita in biya' manga tuyu', iban kataw kasi, buwat malaingkan in parkala' ini di' hikapag-ula-ula sin hambuuk Muslim, subay tuud niya ingatun marayaw in parkala' amuin hinangun duun ha lawman niya yan, sabab in pakaradjaan ini di' siya hikatapuk sin manusiya'. Bat bayta' yan sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadis niya, كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. Bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam hadis qudsi, in katan laung niya sin amal sin anak apu' Adam, awn na tungud niya. Hati niya, kaingatan niya na bang pila in biya' manga darajat, in karayawan, mahasil niya. Biya' sin ini tau bang magbista sin unu-unu na bibistahun niya, kaingatan niya in amuin jatuhan. Buwat malaingkan in Ramadan, Allahu Ta'ala in mag-ini dihil sin pahala', iban magjaga kaniya. Sabab di' kajagahan sin piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya ra in makajaga sin kasabunnalan mattan kimugdan in amal sin ipun niya iban wala'. Na amu yan. Na manjari in manga sila biya' na sin agi 6 bulan pa, mangayu' na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala tabang miki ini patukbal sin sasalam-salaman nila pa bulan Ramadan. اللهم سلمني إلى رمضان. Ya Allah, tukbalan kamu in sasalam-salaman namu' ha amuin bulan Ramadan. وسلم لي رمضان. Iban damikkiyan, kagunahan niya amuin makadawhat sin kasalamatan dahun sin bulan Ramadan, mari pa lawman sin kita bangsa muslimin bariman. Iban damikkiyan amuin pangayuun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in kasalamatan sin unu-unu na karayawan madawhat sin ini hambuuk pa hambuuk dayn kātu'niyu. Amu ini in hipagpanghinduwaan nila. Sabab ha waktu ini, manga kataw-taymanghuran, in bulan Ramadan, nagdara siya sin ini pakaradjaan wala' duun ha kaibanan ibadat. Sabab in bulan Ramadan, ngiyanan nila ini, تهذيب الجسد والنفس والقلب والروح. In bulan Ramadan, mag ini lanu' siya, magsawasa siya sin jasad, sin magpupuasa, iban sin amuin laung ta pagkamanusiya' niya, atawa laung ta amuin napsu niya sin manusiya', damikkiyan sin jantung sin manusiya', iban sin labi-labi na tuud in nyawalihan sin manusiya'. Ampa in ini, duun ha amuin upat nasabbut ini, adakala bang ini di' mag-agad katantan, mahuwat-huwat in manusiya', in hinang niya kimugdan sin wala' siya kimugdan. Amu yan. Na, sabab yadtu, bang ta sampangun in bulan ini, subay kita tagama sin unu-unu pakaradjaan, amuin hari pa siya dumatung, subay kita asal nag-unu na. Nag ini sasakap-sakap na asal. Biya' sin sapantun, awn kalasahan mu dumatung dayng ha hula' malayu'. Ini kaw yan, nagtatagama asal kaniya sin unu in huhulmatan. Hipanghulmat mu kaniya bang siya dumatung. Damikkiyan, in siya isab yadtu, nagdara isab kaymu, sin huhulmatan kaymu, diyara niya harap mawn kaymu hitukbal. Ha sabab yadtu, hangkan na sila magpangayu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala tabang, "Ya Allah, tukbalan in sasalaman ku madtu pa amuin bulan Ramadan yan." Ha supaya isab in amuin sasalaman niya mari kāku' isab, biyadtu ra isab damikkiyan. Na duun ha ini subay magbak in amuin hinang mu, iban sin amuin hinang sin unu yaun. Sin bulan Ramadan dumatung mawn pa lawman mu yaun. Hati niya subay mu siya hulmatun, labi dayn sin panghulmat mu ha ahli mu, ha kalasahan mu, yari ha lawman mu. Sabab subay makalabi in lasa mu duun kaniya, in panghalga' mu kaniya, sabab in ahli mu yaun kaymu, di' mag-ig. Di' mutas kaymu, ampa in yaun, hangkabulan da in lugay niya yari ha lawman mu. Hangkabulan da. Miig da siya pag-ubus. Nga biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kalugian hambuuk manusiya', dimatung mawn kaniya in bulan Ramadan, wala' siya naampun sin Allahu Ta'ala dayn ha pardusahan niya. Hangkan na in sarayaw-rayaw hinangun sin kita makauna dayn ha katan, hari pa dumatung in bulan Ramadan, Nagkakansang na kita, nangangayu' tawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya bang dumatung in bulan Ramadan, ini kita iyaampun na sin Allah Ta'ala, sa' da kuman kita magput sin kahurmatan diyara niya katu'. Mahinang maitung duun di na, wayruun naluppas niya. Maitung na katantan karayawan, amuin mahinang talutuanan dahun pa hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na unu in hinangun ta duun haun, panghinduwaa ha bang mayan muna-muna, ha panghinduwaa ta ha bang mayan makaabut kita sin bulan Ramadan. Amu yadtu. Sabab na in yan, matarrang katu'taniyu. Pila na in kalasahan ta ha lawm ta. Bihan. Nararata biya' manga naglundang panun, nag-ibadat sin manga pila tahun. Pag'ubus pag-abut sin bulan Ramadan, wala' na siya duun ha lawm mu. Yadtu na siya nakauna. Bihan. Na in kita di' ta matantu da isab ha bihadtu in kahalan niya. Sabab yadtu mangayu' kita pa Allah Ta'ala, "Ya Allah, andu', paabutan na aku pa bulan Ramadan. Dihilan na kāku' bihan in amuin karayawan dayn duun ha bulan yan." Sabab labi laung ta in parkala' sin bulan Ramadan, Allahu Ta'ala in magjaga ha ipun niya sin amal yan. Maana niya, malaikat, minsan malaikat di' na makajaga kaniya. Allahu Ta'ala in biya' manga amuin taga kapatut duun han sabab siya ra in unu. Siya ra in amuin makajaga mattan sin kamattanan hinang sin ipun niya. Na amu yadtu in amuin subay ini ha atayun sin manusiya' bihan. Dayng ha manga panghinduwaa nila, laung niya, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Ya Allah, ini dihili barakat kāmu' in bulan Rajab. Kita' kaw, 3 bulan pa. 2 bulan pa makauna. Ya Allah, dihili kāmu' barakat in bulan Rajab. Iban sin bulan Sha'ban, amu in yari na kita bihaun ha lawm niya. Bulan Sha'ban, وبلغنا رمضان. Iban paabuta kami ha bulan Ramadan. Na in paghinangun nila, ha bulan Rajab pa, nagkakansang na sila nag ini mamahil laung sin manga tau magbibichara. Hati sin magmahil ini, mag-practice na kaw sin hihinangun mu katan. Sa' bukun ini practice, sabab matutuud in hinang mu. In ibadat mu matutuud. Biya' kaw sapantun ha lawm na sin bulan Ramadan, himinang sin ibadat mu. Bihadtu in sapantun. Hati niya in pag-ayad mu, in katan-katan, bihan. Labi-labi na tuud ha sambahayang. Amu in subay siya matayma' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na dayn ha manga ini iyurul ta pangadjian bihan, in amu in manga kasaan ha lawm sin sambahayang, reviewhun natu' bihan hambuuk-hambuuk ha supaya in kakahinang natu' amu in way tuud maragdag. Maitung katan-katan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab mataud tuwi' kasaan sin manga magsasambahayang. Mataud kasaan. Na ampa pagkakitaan ta ha bulan Ramadan, labi-labi na ha pagtarawih, in kaibanan hinangun nila kalalangugan in pagsambahayang tarawih. Biya' wayruun halga'. Duun jumatu in paglangug nila bang maawn na in pagsambahayang, sambahayang tarawih. Ampa in sambahayang wayruun misan tuma'nina niya, di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di'. Na kamatauran sin magsasambahayang ha ini pagtarawih, amu in manga magbasa hawpu-hawpu da bihan sura, mag-amutan, na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' laung niya sin magsasambahayang, in sambahayang bihadtu, biya' sapantun laung niya uwak. Amu in magtunduk sin dugu' bihan, si tunga' sin u, tumunduk na isab, tunga' sin u, tumunduk na isab. Biya' hādtu in sapantun pagsujud, maana niya way tuma'nina. Ibadat wayruun tuma'nina, di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kaingatan mu in awn tuma'nina sin ibadat, subay laung niya humantap in tindug. Ampa kaw imiyan, "Allahu Akbar." Pag-iyan mu, "Allahu Akbar," humantap isab in ruku'. Mantang na in hawakan, ampa siya imiyan, "Allahu Akbar." Ampa na isab siya timindug. Humantap na isab in tindug niya, ampa siya imiyan, "سمع الله لمن حمده." Bihadtu. In tuma'nina amu in hantap sin tindug, hantap sin ruku', hantap sin sujud. Hantap sin lingkud haut duwa sujud. Na bang kaw tumakbir, yari pa kaw nagtitindug, wayruun tuma'nina. Bihan sa yan. Subay kaw nakaunu na. Amu yadtu. Sabab bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, قم حتى تطمئن قائما. Tindug kaw, amin sakira-kira himumput na in pagtindug mu. واركع حتى تطمئن راكعا. Bang kaw magruku', subay amin himantap na in unu mu, in amin pagruku' mu. Na bihadtu in amin unu mu. Na awn waktu bang magsambahayang tarawih bihan, pagkakitaan ta, na magsinapatan iban sin imam. Awn kaibanan, makauna pa dayn ha imam. Na, in yadtu katan du, kailu in pangannal ta nahipu' na kita sin amal sakali tuy, palsu katan. Wala' naitung. Na, amu yan. So, dayn ha bulan duwa nasabbut yaun in ini laung ta Rajab iban sin Sha'ban, ini hihinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' pa miyabut in amin bulan Ramadan, asal siya duun ha ini. Magpuasa siya, iban sin amuin sambahayang dum. Bihan. Amu yadtu in biya' manga iyaanad sin Rasul in ummat niya himinang hadtu. Sabab in katan kakahinang sin Rasul, piyangdaakan katu', papasingurun kita. Labi-labi na tuud ha sambahayang. صلوا كما رأيتموني أصلي. Sambahayang kamu biya' sin kita' niyu kāku' pagsambahayang. Na amu yadtu in subay maurul ta. Duun ha ini laung ta muna-muna, pagsud sin waktu sin bulan Ramadan. Kunu' siya sumud in waktu sin bulan Ramadan. Muna-muna duun haun bayta' katu' in pagkita' sin bulan. Subay tuud kakitaan. Lumahil. Biha. Piyangdaakan tuud katu' in pagkita' sin bulan. In pagmaksud mu, manaw, gumuwa' dayn ha lawm sin bāy mu, madtu pa lugal amuin sakira-kira wayruun tampan niya, kakitaan mu in, ini sadlupan, wayruun makatampan kaymu, in maksud mu magkita' sin bulan, ibadat salaggu'-laggu'. Bat unu-unu piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin Rasul niya, in yan katantan, wajib in hukuman niya. Subay kaw magkita'. Mayta' yadtu? Ha supaya kaingatan mu simud na in waktu sin bulan Ramadan. Na, laung niya, فإن غم عليكم, bang siya kiyadampukan, kiyatampanan, maandum sawpama. Awn nakatatampan dayn duun kaniya. Na pajukupun in itungan. Amu in itungan sin unu? Amuna in itungan sin bulan Sha'ban. Hinangun siya 30. Na bang siya jumukup na 30, paghika ini panagnaan na sin kuwan puas sin Sha'ban yadtu, magtuytuy na in yadtu, way na pagduwa-ruwa, Ramadan na magtuy, simud na. Bihan, sabab in itungan sin bulanan sin, ini laung ta katu' ha agama ta Islam, na 29. Bihan. Iban 30, maana niya magsaw in kahinapusan sin amin adlawan sin bulan Ramadan. Bihadtu, atawa sin bulan Sha'ban. Bihan, Sha'ban iban sin Ramadan, magsaw sila ha ini kahinapusan sin Sha'ban, iban sin panagnaan sin bulan Ramadan. Bihadtu da isab in manga bulan magsunu'-sunu' bihan. Na, amu yadtu. Na manjari damikkiyan duun ha yan, biyayta' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang laung niya sumahali in bulan, awn dayng ha manga paghinangun sin Rasul manghinduwaa siya. Imiyan siya pagkita' niya bihan, yaun na in bulan, الله أكبر، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان. Ya Allah, bihan, umuan siya, Allahu Akbar. Tumakbir siya pa Tuhan Rabbul Alamin, ampa siya mangayu' duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ya Allah, ya Tuhan namu', na paguwaa in bulan mari kāmu' iban unu niya, iban kasannangan, iban pag-iman ha lawm sin jantung namu', iban kasalamatan, iban ka-Islam, tumutug di kāmu'. Bihan. بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى ربي وربك الله. Iban tawfik, hati niya iban panuguti dayn kaymu, ya Allah, duun ha amuin kababayaan mu, karidaan mu, ya Tuhan namu', iban na Tuhan sin kita katan, Tuhan sin hisiyu-siyu na nangaku amuin in siya Muslim, amuin nagmalilla pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hikaruwa niya dayn ha manga mapatut natu' bihan hinangun atawa sasampangan sin kita ha bulan ini, amuin subay mataud in pagsukur ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagsukur. In pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun subay dumatung na in bulan Ramadan. Dayn sin way pa. Sabab muna-muna yari kita ha lawm sin ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha waktu pa waktu. الحمد والشكر على بلوغ. Bang siya dumatung bihan. Hangkan da siyusukat ta piyangangayu' ta, ha wayruun pa siya dumatung, biya' na sin manga sila nakauna yadtu, 6 bulan pa, nangayu' na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang man sila hiabut da madtu pa amuin bulan ini sungun gumuwa' bihan in bulan Ramadan. Na amu yadtu. Na manjari laung niya, duun haun, in amuin pagsukur sin hambuuk ini ipun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala pa Tuhan Rabbul Alamin, bistahun ini katantan ibadat sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Sabab in pagiyanun pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadat yan dakula'. Bistahun katu' amal salaggu'-laggu'. Sa' mayta' kita di' magsukur sin in katan ini dayn kaniya, ginhawa-baran ta dayn kaniya, in katan sin ini yari ha lawman natu' ini katan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na subay kita daran nagsusukur kaniya. Labi-labi na tuud in ibadat, sabab amuin maksud hangkan kita piyapanjari sin Allahu Ta'ala, ha supaya kita makapagtag-ipun mattan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ha bihaini na dumatung in bulan ini, ha wayruun ini laung ta sibu' niya dayn ha manga ibadat, subay natu' adtu halgaan marayaw, iban lagguun ta, hulmatun ta marayaw. In panghulmat kaniya, amura in pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun manga panghulmat biya' sin kita amun bang manusiya' in dumatung mawn katu' bihan. Ini bihun ta na in katan pagkaun, ha supaya biya' makuyag siya sin manga hulmatan yadtu. Bukun biya' yadtu. In panghulmat sin kita pa Ramadan, amuin duun ta hitunay in amuin pag-ayad ta tuud sin ibadat, ha supaya maanad kita bang siya wala' na duun ha lawman ta, mabiyaksa na kita katan sin hinang ta biya' na sin ha lawman sin bulan Ramadan. Amu yadtu. Na, damikkiyan, subay kita laung niya magkuyag. In pagsampang ta makuyag kita, pasal sin in amuin yaun piyatarrang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in kasabunnalan, biya' bayta' katu' asal. Amu ini in kalagguan madawhat niyu. Amu ini in karayawan subay niyu hinangun. Sabab amu ini in paghinangun ku maabut in waktu ini. Bat in Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun na tau nakalandu' in tibut niya. Labi in tibut niya maghinang sin daakan sin Allah Ta'ala bang ha bulan Ramadan na. Sabab laung niya biya' siya hunus himinang, maana niya di' siya kaunahan himinang sin amuin hihinangun ha lawman sin bulan Ramadan. Sabab na di' siya, agun di' magtug in Rasul sallallahu alayhi wasallam bang ha bulan Ramadan. Bihan. In pagbasa niya Qur'an, di' siya mag-unu. Bihan, di' maghundung in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab tiyap-tiyap Ramadan yan, mag-unu sila iban sin Jibril alayhi salatu wassalam, mag-review sin Qur'an Mahamulliya. Na amu yadtu. Manjari in pagkuyag duun haun, amu na in kakuyagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab muna-muna, in Tuhan natu' Rabbul Alamin, siya nagsisipat sin sipat Rahman, lasa, iban ulung, ha ipun niya. Labi duun ha waktu yan kakitaan sin Allah Ta'ala in ipun niya, amuin bang niya kikita' himinang sin piyangdaakan niya, labi in kuyag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab laung ta, in kabayaan sin Allah Ta'ala maagad. Sabab in tanda' niya, in amuin asal iyaangan-angan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manusiya' subay jumatu, kakitaan ta dayn ha manga ayat sin Qur'an Mahamulliya. In Allahu Ta'ala bihan. Kita' kaw ha Suratul Rahman, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung niya الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. Bang mu kitaun ngan sin Allah Ta'ala siyabbut amuna in nagsisipat sin sipat ulung iban kasi. In sumuna kaniya, علمه القرآن، علم القرآن. Hinduan niya sin Qur'an. Sa' in hinduan niya wala' pa jimajatu. So, tiyatagamahan niya na asal unu in hipanghindu' niya. Bihan. Na bang bihan kumawa' kita sin dayng ha hikmat sin amin Qur'an ini, wala' pa dimaratung in unu, in bulan Ramadan, subay kita tagama na isab mag-unu. Unu in hinangun ta, siyasakap ta asal unu in hinangun ta waktu yaun. Ampa subay mu yadtu hitunay, unu-unu in nakabutang ha lawm sin dagal mu, hinangun mu ha waktu yaun, ha kadar kagausan mu, sabab in yaun katan, biwista na kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinang ha wala' mu pa nahinang. Bihan. Na, ubus laung niya, خلق الإنسان. Ampa in manusiya' piyapanjari, sa' in amin yadtu tiyatagama kaniya asal siya hinduan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus siya piyapanjari, علمه البيان. Ampa siya hinduan biya' diin in pagpakay niya sin Qur'an mahamulliya. Yari na katu'taniyu dihil in ini katan. Qur'an in namayta' katu'taniyu sin katan hinangun natu'. Ubus in di' natu' kaingatan, piyatarrang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha sunna niya. Bat in Rasul magpatarrang sin amuin hikagaan katu' himinang sin piyandaakan sin Allah Ta'ala. Bihan. Hangkan na kita hinduan madtu-madtu sin ini laung ta ma unu. Ini bugat gaan sin pag-agama, in Rasul in nagpatarrang katu'taniyu sin katan hinang. Amu na in pagtawagun sin kita sunna. Sunna amu na in kakahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na in duun ha ini subay kita makuyag. Amu in laung niya, bang siya dumatung na mawn pa lawman ta, labi na in kuyag ta. Ha? Biya' da sin amin tau awn tiyatakaran niya dumatung, laung niya bakun ku sa ini pa airport. Way pa dimaratung, kiyukuyagan na siya. Bukun ba? Sabab iyangan-angan niya, in amin yadtu tiyatakaran niya yadtu, kalasahan niya tuud. Bihan sila. Na bang ka, biya' sin Ramadan, bang mu siya liyasa, ampa kaw liyasa sin Ramadan, labi malasa in nagpapanjari ha Ramadan, iban sin manusiya' piyapanjari niya. Sabab kakitaan sin Allah Ta'ala in kuyag sin amuin ipun yaun, himinang sin piyangdaakan sin Allah Ta'ala, amu na tuud in kakuyagan niya, kitaun ha ipun niya. Bihan sa yan in amuin in unu yaun. In amuin pag-iyanun sumampang kita sin amuin unu yaun. Sin ini bulan mahamulliya yaun. Amu yadtu. Na manjari in sumunu' kaniya laung niya, amuin yaun ha lawm sin daghal mu in amuin hinangun mu tuud in kakausan mu. Amuin di' mu luppasun in waktu mu. Tanda' niya duun pa ha yaun, wayruun pa dimaratung in bulan Ramadan, naghihinang na kaw sin unu yaun. Naghihinang na kaw sin unu in pag-iyanun nila yan. Roadmap. Hati niya laung sin Arab, takhtit. Naghihinang na kaw plan asal. Unu in hinangun mu ha waktu yaun. Ampa way makawanus amal mahinang ta ha waktu yan. In katan tayma'. In katan tayma'. Ha? Misan in hat amuin mag-unu kaw, mag-ini, umalup kaw ha pagkahi mu. Biya' manga jamaa sumud pa lawm sin masjid, uyum katawa. Maitung yadtu katan-katan amal salaggu'-laggu'. Sabab maawn in pagsumadja. Na labi na bang kaw himinang pa dugaing dayng hadtu. Biya' sin biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, salingkat-lingkat paghinangun, sarayaw-rayaw bihan, amuin makaunu kaw, makahulmat kaw ha taymanghud mu. Sin kakaun, amuin yaun dihil kaymu sin Allahu Ta'ala ni'mat. Na, in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu in makapakaun atawa makapabuka' ha taymanghud niya, in pahala' sin pagpuasa sin taymanghud niya piyabuka' niya, dihilan siya biya' sin pahala' yadtu, di' karagdagan in pahala' sin amuin piyabuka' niya. Dihilan dugaing sin Allahu Ta'ala, biya' sin niya. Bang laung ta in puasa niya yaun 100%, dihilan kaw sin Allahu Ta'ala 100%, sa' di' karagdagan in kaniya. 100% da. Na manjari nagpupuasa kaw 100% dayn kaymu. Nakakawa' pa kaw 100% dayn ha taymanghud mu. Na bang mataud in piyahulmat mu ha waktu yan, pikil mu kunu'. 100, 100%. Bang kaw nakahulmat 1000 tau, pila na? 100, 100%. Tiyap-tiyap hambuuk tau. Masha Allah. Nahipu' kita. Bihan san. Yadtu pagpabuka. Pagpabuka. Sabab in yadtu hambuuk dayn ha manga kakuyagan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, in yadtu bang mu yadtu biyutang asal ha unu mu, ha amin roadmap atawa laung ta hihinang mu asal biya' manga unu ta in pagyan. Bang ibarat biya' manga mag-unu yaun, magpanaw kaw bihan, awn pag-iyanun nila itinerary. Bukun ba? Na liyulukis mu na katan-katan in hinangun mu. Adlaw ini, biha ini. Adlaw kuwan, biha ini. Hibutang ta biya' sin manga bulan. Limabay yaun. Bulan Rajab, biha ini in hinangun ku. Pag bulan Sha'ban, biha ini in hinangun ku. Pag-abut sin waktu pagkita' sin unu, sin amuin bulan, ini na in hinangun ku. Unu in dayn ha manga mahinang ku, paruwa in dayn ha amin ini. So, siyusulat mu asal. Na bang mu yadtu di' mu hikasulat pa katas, subay hikasulat ha lawm sin daghal mu yadtu. Na in kiyasulat didtu, hitungun na yadtu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala asal katu'. Karayawan. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari laung niya duun ha yaun, in tungud pa parkala', biya' manga sin nagkasabbut ta yadtu limabay yadtu, kamahangan in maghinang. Bihan, kamahangan. Na ampa ha adlaw atawa ha bulan dumatung biya' sin bulan ini, amuna tuud in bulan hipag-unu. Hipagmumura, laung sin bahasa ta. Hipagmumura. Bihan. Na, duun ha yan, bang sawpama mahinang ta, in yadtu katan, mabista katu'. Karayawan dayn ha Tuhan natu' Rabbul Alamin. In sumunu' dayn di biyayta' nila, amuna in laung ta, ubus mu yadtu hinangun in biya' manga kuwan mu yadtu. Subay mu yadtu bunnalun. Subay mu yadtu hituy, in amuin kiyasusulat mu na yadtu. Sabab, in manga yadtu, ha supaya mahinang siya pag-iyanun amal salih. Hati niya amal, wayruun na tamak tauktuk niya. Dayn ha waktu pa sin pag-ini hinang mu sin plan mu yadtu, sampay dumatung na siya, pihinang mu na tuud piyatarrang na, didtu na gumuwa' in kasabunnalan sin amin amal yaun. Sabab mayta' ini, biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin Qur'an, فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. Bang hadja biyunnal nila in iyaangan-angan nila, amuin hinangun nila, tuud paawnun nila ha baran nila, biyunnal nila, hati niya, piyajatu nila na, ha waktu yaun, makabaak sila karayawan salaggu'-laggu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu. Manjari dayn ha manga kagunahan ta hinangun, hipag-unu, hipagsampang ta sin bulan Ramadan, amuna laung niya in, ini pag-ingat. Ilmu'. Na wajib ini ini katan, katan mu'min, bariman, amuin nagtatag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya, amuin magtag-ipun kaw iban pangingat mu. Sabab bang siya nagtag-ipun kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iingat mu tuud in hinang mu yaun, sin hati niya siguru mu siya kimukugdan in hinang mu. Bukun biya' sin amin laung niya, in Allah Subhanahu wa Ta'ala yan, makahati ra, makaingat da. Bukun. Di' kaw manjari imiyan kaniya makaingat da, asal in Allah Ta'ala makaingat. In kagunahan sin Allah Ta'ala, ikaw in imingat. Ikaw in humati. Bukun Allah Ta'ala in papaghatihun mu, asal in siya di' mu na ma-question in ingat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus imiyan kaw laung mu makahati ra in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Di' manjari in bihadtu. Sa' ikaw in mag-ingat kaniya. Ikaw in humati sin amin mapatut mu hinangun pajatuhun ha waktu yaun. Bihan. Amu yadtu in pag-iyanun laung niya, awn pag-iman niya mattan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab di' yadtu mahinang amin laung ta, awn duun haun udhur sin manusiya'. Di'. Labi-labi na bang in ini sabbutun niya udhur, hangkan niya wala' nahinang yaun pasal awn kiyasasawan niya dugaing parkala'. Ubus in parkala' yaun parkala' dunya. Na naluppas in amal niya. Wala' nabunnal in pagiyanun duun laung niya, فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. Bang hadja biyunnal nila in amu in janji' nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala hinangun nila, ampa nila tiyunay, mahinang yadtu katantan kanila. Bihan yan. Na mataud man yan. In kaibanan yan na pangayuun, mangayu' pa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin bang unu in hinangun nila. Sumagawa', labay dayn ha maksiyat in kaibanan. Mangayu', "Ya Allah, pakugdan na ba aku," laung niya, "lutu. Ba aku makakugdan na lutu, magpatindug aku masjid." Subhanallah. Awn bihan. Na, kadtuy kunu' yan. Pangayuun pa Tuhan, maksiyat. Piyanglalangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadtuy kunu' yan. Dari yadtu manjari in bihadtu. Na. So, in kagunahan duun naun, amuna in pagiyanun ilmu'. Lawagun mu in ilmu', iban pamaham sin ilmu' yaun. In pagiyanun pamaham, ingatun mu in hukuman madtu-madtu. Labi-labi na tuud in hukuman sin bulan susungun yan. Bulan Ramadan. Unu ra in duun ha yaun, bihan. Sabab na biya' bayta' katu' yan in hukuman kaniya. Kunu' tumagna' kaw magtangka'. Kunu' isab kaw manjari na mag, unu yaun, magbuka' kaniya, atawa laung ta mag ini, iftar na kaw. Hati niya, unuhun mu na. Ini, mahinang na siya, buklas na kaw dayn ha waktu niya. Na, ubus biya' bayta' katu', in manga aturan katan. Bang kaw magsahur, subay kaw magpahuli. In kaibanan bihan, laung niya, kadang-kadang di' na kita makatug. Sa' nagjaga, in piyagjagahan, bukun nag-ibadat. Na bang danam niya mangalisag 12 na bihan, kuwan niya, mangalisag hambuuk na, bang kita ini laung niya matug na kita makabati', magsahur. Na magkuwan na kita, magsahur na kita bihaun. Na wala' na isab kaw nakakawa' sin karayawan. Sabab in marayaw laung sin Rasul, ta'khir. Sin unu? In pagsahur. Ubus yadtu bang kaw magbuka', subay isab, magtuytuy, pagtugum sin mata suga, muka' magtuy. Na in kaibanan bukun. Magkuwan pa, magpakita' sin siya masandal. Na bang yadtu nagniyat kaw bihadtu laung mu, way pa, makusug pa in baran ta ini, paruun na ayan. Wala' mu na isab nakain sunnat, wala' mu na isab nakain labi marayaw. Na, bihadtu. Hambuuk yan dayn ha manga kasaan sin kita ha pag ini puasa laung ta ha pagtagna', pagsahul, ha pagbuka', in yan katan-katan, subay yadtu, urulun ta katan, agarun hangkan na kagunahan ta imingat sin aturan sara', sin hukuman, dayn ha ini Allah Subhanahu wa Ta'ala, labay dayn ha panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na laung niya bang mu di' kaingatan duun, biya' bayta' sin Qur'an Mahamulliya, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Pangasubu kamu ha manga tau makahati, makaingat sin aturan sara' bang niyu di' kaingatan. Di' manjari hipagsipug. لا حياء في الدين, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Wayruun pagsipug ha agama. Bang mu di' kaingatan, bayta'. Baytaan sin di' kaw tuud makaingat. Bihan. Ayaw kaw magpakuan bihan sa' kaw-ula-ula maingat na kaw. Awn sa magpa-pretend bihan, bihan sa' kaw-ula-ula maingat siya. Di' siya magpangasubu. Na yadtu hambuuk dayn ha manga kaawam sin manusiya', bistahun sin Allah Ta'ala awam. Bang kaw magangan-angan maingat kaw, iyan laung sin Allah Ta'ala jahil. Bihan. Unu-unu in amu in hinangun mu yadtu, in hilil kaymu sin Allah Ta'ala, amu in sulang niya. Na, bihan. Karna' laung niya, hisiyu-siyu in maniguru makasud siya surga', pasurun siya narka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, di' man. Yan, kasud mu, makasiguru kaw sin bukun kaymu in surga'. Awn tagdapu kaniya. Subay kaw marap madtu kaniya, mangayu' tabang. Misan kaw nag-iibadat na. Subay da kaw mangayu' pa Allah Ta'ala, "Ya Allah, dihilan kaku' in surga'. Amu in janji' mu, nahinang ku na in amu in mapatut ku hinangun. Na andu' in nahinang ku yaun, bang sawpama awn kasaan, awn way nakaamu, way nakakugdan, andu', di' da aku kamaapan. Na, karna' pangayuun ta yan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala daran. لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Ya Allah, ayaw mu bistaha kāmu' in manga nahinang namu'. Dayng ha unu? Dayng ha kalaungan iban sin kiyalupahan namu'. Wala' namu' piyagtuuran. Andu', ayaw mu na yadtu, ya Allah, bistaha kāmu'. Na in yadtu kaingatan na sin Allah Ta'ala, bang tiyuud dayng ha lawm sin daghal mu asal sumulang pa Allah Ta'ala, in yadtu di' mu na yadtu mapangayu' unu. Sabab kaingatan niya asal. Sa' sumagawa' bang kaw tumawbat na sumanggup, hirihil na kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in di' na kaw mag-isab-isab himinang hadtu. Hirihil na kaymu sin Allah Ta'ala. Sabab na biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, misan pa simagpak in dusa sin anak apu' Adam madtu pa biring langit yadtu. Simantuk pa taas langit. Bang siya mangayu' da kaampunan pa Allah Ta'ala, di' na siya mag-isab-isab, ampunun da siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' laung ta, in puunan katan, hari pa dumatung in bulan ini, in makauna dayng ha katan hinangun ta sumampang, mangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya malanu' na, bang kita himinang na sin katan ibadat, way na dusa. Bihan. Na biya' diin na bang biya' simingud kita ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hangkarum, hangka adlaw, maka 100 siya mangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. أستغفر الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. Sabab yadtu katan in amu in sipat sin Allahu Ta'ala, magkukontrol ha katan piyapanjari niya. In siya buhi', di' magkamatay. Iban Qayyum, siya in magpararagan sin kabayaan niya paraganun dayng ha piyapanjari niya. Unu in kabayaan niya paawnun. Kontrol niya in katan. Na amu in pangayuun mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha waktu pa waktu. Bihan. Karna' duun ha ini piyangayu' katu', laung niya, umaluk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin mattan-mattan pagsusun sin ipun, amu in tumawbat pa Tuhan Rabbul Alamin, di' na siya magbalik-balik dayng ha amu in nahinang niya kasaan yadtu. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. Pagtawbat na kamu pa Allahu Ta'ala, katan, ya kamu manga bariman. Kadtu kunu', ini yan duun na ini bariman, pagtawbatun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, para bariman na. Sabab in pag-iman, bukun siya tutug. الإيمان يزيد وينقص. In pag-iman, awn waktu kumusug, awn waktu kumu'. Na biya' di' man kita iyabutan didtu ha sa'bu kimuku'. Na, didtu kita kimangi'. لعلكم تفلحون, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan magparuntungan kamu. Hawnu kita duun magparuntungan? Ha pagtawbat. Sabab bang awn kasaan ta nakapagtawbat kita, miyuklas katan, nagparuntungan kita. Na bang kita way nagtawbat, nalupas. Biya' hadtu sa yan. Amu yadtu. Na, laung niya duun ha yaun, in amu in ginhawa-baran ta, subay ta yan bang ibarat manga bulawan, ma-refine. Before pa dumatung in bulan Ramadan, ma-refine na. Hati sin ma-refine ini, maig na ba in lummi' ha lawm? Biya' sin manga bulawan yaun laung ta, bang siya awn refine-un, mahinang siya pure. Biya' hadtu sa in pag-refine. Na, unu in refine-un di katu'? Unu in ini nasnasan di katu'? Magnasnas san. Ha bahasa Sinug. Nasnasan duun han in jasad ta. Igun in lummi'. Na in sarayaw-rayaw, way pa miyabut in bulan Ramadan, magnasnas na kita sin jasad ta. Magnasnas na kita sin napsu ta. Hiig ta na in katan mangi' dayn ha ginhawa-baran ta. Jantung ta subay nasnasan. lanuan. Labi-labi na tuud in nyawalihan ta. Na unu in manga ini? In pagnasnas sin amin nyawalihan ta bihan, unu siya? Amuna in pagjikil pa Allahu Ta'ala, pangayu' kaampunan pa Allahu Ta'ala, panginduwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini in dayng ha manga hikalanu' kaniya, hikasuchi kaniya. In jasad ta na, subay kita di' kumaun sin malummi'. Di' kumaun sin haram. Bihan. In jantung ta di' ta kaunan sin ini pitna. Di' ta kaunan sin tumbi', sin kajinisan. Amin hikalummi' kaniya, hikalarak kaniya. In napsu, na bang awn dapat, sandalan ta na in napsu yan. Sabab mayta', bang parkala' dunya katan pagnapsuhan mu, wayruun kiyalagihan niya. Sabab asal awn siyusuku' sin Allah Ta'ala kaymu, ha lawm tiyan pa kaw ina' mu, awn na asal kaymu. Dahun na sin malaikat in parsukuan mu. Di' na kaw makasukat sin labi, sabab amura in kiyasusulat didtu. Di' na kaganapan. Kaganapan sadja bang mu hipag-unu, hipagpasaw in amin yaun, siyulat sin Allah Ta'ala kaymu yaun. Bang mu siya mausaha, hipagpasaw mu, kaganapan. Na. Bihan. Amu in mahinang sabab tumaud. Sabab mahinang kaymu katan. Bang mu kiya sadja piyagnapsu mu pa baran mu katan-katan, piyakay mu pa baran mu katan-katan, naluppas katan, way kiyalagihan niya. Sa' bang mu piyagpasaw ha pagkahi mu manusiya', labi-labi na manga bariman, mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nahinang kaymu katan. Lamud na in amin piyakay mu pa baran mu, iban sin yadtu. Nahinang katu'. Na amu yadtu. Hangkan na subay tuud ini maunu. Ma-refine laung sin bahasa Anggalis. Bihan. Kalanuan tuud siya, amu in di' na siya kalamuran sin ini. Way na ba laung ta kutu'-kutu' duun ha yan. Na bang kaw malup na pa bulan Ramadan, malanu' na kaw asal. Na bang mu kiyahatihan asal iingat mu in kakahinang madtu-madtu sin duun ha bulan yan, in pagpuasa mu, iyaayaran mu, in pagsambahayang mu ha lawm sin 24 ka jam, jajagahan mu, in manga kasunnat-sunnatan, himinang sin sambahayang sin tarawih, himinang sin sambahayang puas dayn ha tarawih, sambahayang dum, pagtahajjud, bihan, ubus dayn ha manga tahajjud yaun awn pa mahinang mu dugaing, bang kaw mabaya' mag-i'tikaf kaw ha masjid, in hinang pag-i'tikaf laung ta, way dugaing dayn sin magsambahayang sunnat, magbasa Qur'an, magjikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in paghinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kaba-kaba bulan Ramadan, kahinapusan sin bulan 10 adlaw ha bulan Ramadan, mag-i'tikaf siya ha lawm sin masjid. Magniyat siya sin mag-i'tikaf siya, sin mag-i'tikaf, duun siya hadja ha lawm sin masjid di' gumuwa'. Amura in guwaun niya, bang mabatal in air niya, mag-air siya pa guwa'. Atawa hapdiun siya, kumaun siya. Atawa mabaya' siya manglanu'-lanu', mamaygu', maubus siya magbing da pa lawm. Ha lawm sin 10 adlaw. Na biya' yadtu. Na in manga yan katan-katan, manjari ta anarun ha amin bihaun pa. Jarihun yan katan. In kakahinang yan. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari, mapuas dayn didtu laung ta, dayn ha manga kagunahan ta pa, dayn didtu, ha amin kita awn na laung ta kiyahatihan ta, amu in subay magbunga in kahatihan ta. Unu in pagiyanun magbunga in kiyahatihan ta? In amu in kiyahatihan mu, ingat mu dayn ha manga, unu, dayn ha manga aturan yaun katan atawa hukuman, hipanghindu' mu, hipagpatumtum mu. So, duun siya munga. Duun siya sumumping, bang mu hikatukbal. Pagtukbal mu pa hambuuk yaun, simumping na duun. Bang pagtukbal sin amin kiyatukbalan mu yaun pa dugaing, nahinang na bunga magtuy. Maitung na katu'. Bihan. Na, in manga ini katan, kagunahan ta ha jaman yan, ha waktu yan, amuin, labi-labi na tumunggu' kita dumungug pangadjian. Bang way na pangadjian, alupun mu duun amin umalup kaymu in manghindu', mataud kabaakan ta wasila laung sin bahasa Arab. atawa dan. Kumakab kaw sin manga YouTube yaun, magdungug kaw. Dayn sin kimita' kaw sin amuin bukun mapatut kitaun bihan. Gam da madtu in tiyungguan, makaka' kaw duwa kabtangan bihan. Mahinang mu pa baran mu, hikapanglapay pa family mu, atawa pa manga bagay-bagay mu. Timaud yadtu. Nakaganap yadtu dayn ha manga amal ta. Amu yadtu. Na, ubus laung niya bang wayruun duun na awn mahinang ta unu-unu. Dayn ha ini amuin manghindu' yadtu mag-unu. Manjari kita, biya' sin paghinangun sin manga kaibanan yan. Ha bang ha hula' Arab yan, ini kakitaan namu' tuud. In manga tau magkadtu, manibaw pa masjid sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bihan, madtu pa masjid niya. Humapit madtu pa tinda bihan. Mami siya, pila-pila na in taud, manga kayman 100 Qur'an, dahun madtu pa lawm sin masjid. Mayta' durahun madtu? Sabab malaggu' in amuin pagdaa mu pa lawm sin masjid, hisiyu-siyu in makaukab sin amuin diya mu yadtu, bistahun yadtu dayn sin Allahu Ta'ala kaymu karayawan. Amal salaggu'-laggu' yadtu. In makabasa duun haun, biyayta' niya, in tiyap-tiyap hurup dihilan sin Allah Ta'ala pila, 10. Na kadtu kunu' bang awn dayn ha manga ini Qur'an, naraa mu pa lawm sin masjid, pila tau in nakatangbus kaniya. Milyun magtuy in darajat sin nakawa' mu pahala'. Di' karagdagan in tau nagbasa. Ha hirihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab ikaw in nahinang sabab. Nakabasa siya sin kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan in dayn ha manga amal. Hangkan na in manga sila matibut yan. Atas in kaibanan maggastu bang awn manga ini lecture biya' ini. Hisulat nila pa katas. Ubus hipahinang kitab-kitab. Ubus yadtu paghinang yadtu, pila copies madtu bihan, ampa hipag-distribute, dirihilan, wayruun kuwan. Bukun hiragang. Kung biya' sin di katu' bihan, bang maghinang bihadtu, na hiragang pag-ubus. Biya', ngaraman, magkarayahan, na pagdagangan sin kuwan. Na bukun bihadtu. Ini yadtu, bang abut adlaw kiyamat, miskin, dayn ha manga miskin. Sabab way naka niya karayawan. من أراد العاجلة عجلنا له وما له في الآخرة من خلاق. Hisiyu-siyu in mabaya' laung niya sin amuin bayad ha kasamutan, na hirihil sin Allah Ta'ala kaniya. Sa' way na bahagi' niya ha adlaw akhirat. Sa' in kabayaan ha dunya na hadja maka niya. Na diyulan na siya sin Allah Ta'ala. Sa' adlaw akhirat way. Na biya' siya. Amu yadtu in, dayn ha manga amal magkaluppas bihan. In subay natu' yadtu jagahan. Na, manjari laung niya, dayn ha manga sarayaw-rayaw hinangun sin kita, bang maabut na in bulan Ramadan, alupun ta siya, iban katas puti', malanu'. Wayruun sulat-sulat niya. Subay na siya sumud pa lawm sin bulan Ramadan, ampa mu na sulatan sin diyara sin Ramadan mawn pa lawman mu. Unu-unu na in mahampit mu, hisulat mu. Kawaun mu bihan. Pangadjian. Dayn duun ha lawman niya. Na in yadtu katantan, in kiyasulat mu yadtu pakay mu, bang yaun kiyatataw mu, awn waktu maukay sin manga sila hikabin mu, masi-masi dimarakan yaun. Dayn ha manga amal mu. Masi-masi sumampay madtu kaymu. Sabab ikaw in nagpuunan. Bihan yan. Yan dayn ha manga karayawan magkahinang sin kita. Labi-labi na tuud, ha bulan Ramadan laung niya, in manga di' pa maabut in bulan Ramadan, na kagunahan ta magtibaw-tibaw muna. Tibaw-tibawun mu in manga kampung mu bihan. Misan kiyaingatan nila na laung mu na mag-istori-istori, ay, masuuk na tuud in bulan Ramadan. Na biya' diin kamu yan, unu ba in biya' manga kuwan-kuwan ta duun han, unu in biya' manga mahinang-hinang ta duun han. Ha bulan Ramadan yan. Biya' hambuuk yadtu dayn ha manga unu. Hikarayaw, in pagiyanun silaturrahim. Parsugpatan mu pa kampung mu. Kitaun mu in biya' manga kahalan. Awn waktu kaingatan mu in kahalan nila. Awn waktu bang pagkita' mu in kahalan nila, kagunahan sila tabangan, ampa awn hikatabang mu. Makahinang na kaw isab amal salaggu'-laggu', masha Allah. Amu yan, in dayn ha manga mapatut ta hinangun. Way pa in bulan Ramadan. Manjari pag-abut sin bulan Ramadan, way na pagkalu-kalu mu, laung mu hikaka' kuwan bihaini, kuwan bihaini in kahalan niya. Andu' isab. Oo. Na in sila tu magpuasa da isab na. Kadtuan mu na bihan. Duhalan. Na in pagduhal mu yadtu, kaymu ra yadtu. Sabab itungun katan in pagpuasa nila, sabab dayn ha unu mu, nakatabang kaw kanila, itung yadtu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, hawnu mu yadtu makawa'? Bulan Ramadan da. Hangkan na mahalga' tuud in pagdatung sin bulan Ramadan pa lawman sin kita. Bihan. Na, ina' ama' ta, bang awn pa ina' ama' ta, maas ta. Duun ha yan. Labi-labi na tuud, mangayu' kita kaampunan kanila. Marayaw tuud mangayu' kita kaampunan, buhi' pa sila. Yaun pagkikita' ta bihan. Makarungug pa sila kita bihan sin kabtangan nila bang kita imiyan, "Ampuna aku ina', ampuna aku ama'." Na amu in malingkat dayn ha katan. Sabab tumaytay ra in duun ha maas ta in unu. Yan duun ha lawman ta bihan in surga'. Duwa surga' ha lawm sin bāy mu. Hangkan na hi Hasanul Basri, ha waktu miyatay in ama' niya, naghukuku', nagtangis. Nagtangis. Na laung sin manga murid niya, "Ya Shaykh, ikaw in nanghindu' kāmu'. Bang mapatay in kampung in kuwan, imiyan hadja kita, 'Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.' In kita ini katan dayn ha Tuhan Rabbul Alamin, in yadtu nakauna na siya. Na in kami ini makaurul da sa." Mayta' kaw nagtangis? Bukun hadja amu in pagtangis, gimuwa' in tingug niya. Ay, ikaw nakalandu' pa ka hambuuk shaykh. Nagpaguwa' sin tingug. Ubus miyatay in ama' niya. Bukun laung niya in kiyatangisan ku miyatay hi ama'. Sa' nalawa' in surga' dayn ha lawm sin bāy ku. In asal-asal duwa in surga' ha lawm sin bāy ku, yaun hi ina' ku kay ama' ku, makapaghidma aku kanila, naig na in hambuuk. Amu in piyagtangisan ku. Amu na in pag-ipat ha duwa maas. Labi-labi na bang sila di' na makakaus mag-ipat minsan in baran nila. Kagunahan ta tuud maghidma kanila. Amu yan. Na amu tuud yadtu. Na, pag-ubus yadtu, maas, na, mujtama' laung niya. Hati niya, ha lawm na kaw sin kalubukan sin manga pangdaig mu, kabagay-bagayan mu. Na duun han gumuwa' na in pagiyanun akhlaq hasanah. Pangaddatan sarayaw-rayaw, subay na sadja marayaw in katan. Hibugit ta na in katan mangi'. Misan daan awn manga piyagsatuan ha manga nakauna, manga limabay, pila tahun na limabay, atawa bagu-bagu ra, in yadtu katan igun na. Way pa in bulan Ramadan, subay malanu' na katan. Bihadtu in amu in mapatut hinangun sin kita. Amu yan in pagsampang sin bulan Ramadan. Ha supaya bang dumatung na in bulan Ramadan, 100% in amal mu katan, wayruun paltus niya, way lupas niya. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na, amu yadtu in subay daran ini piyangayu' ta pa Tuhan Rabbul Alamin, اللهم بلغنا رمضان وتقبله منا إنك أنت السميع العليم. Ya Allah, ya Tuhan namu', paabuta kami sin bulan Ramadan, iban taymaa kamu', ya Allah, in katan hinang namu'. Ikaw ra in tumatayma'. Sabab ikaw in labi makarungug, ikaw ra in labi in pangingat sin hinang namu'. In hinangun ta katantan, bang kita maghinang, subay iban kaikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab unu in kaikhlas? In kaikhlas pa Allah Ta'ala, amu in jantung sin amal. Jantung sin amal, amu in kaikhlas. Unu in pagiyanun kaikhlas, hinangun mu siya karna' sin Allahu Ta'ala, sa' kimukugdan ha aturan sara' niya. Dahanan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na hambuuk dayn duun han bang siya maig, amu na in, laung niya, miyamagad ha sara', iban kaikhlas. Kaikhlas in hinang mu sa' wala' kimugdan ha sara', di' taymaun. Kimugdan ha sara', wayruun kaikhlas, di' taymaun. Subay karuwa-ruwa nag-agad. Na amu yan in mapatut natu' hinangun. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, mura-murahan in manga yadtu pangadjian, amu in dumukut ha lawm sin daghal natu', na masuuk na in bulan Ramadan, yari na kita ha lawman sin bulan ini, unu, bulan na kita bihaun. Ha? Sha'ban. Bulan Sha'ban, Ramadan na. Na, biya'. Na didtu na hadja patubtubun ta in pangadjian, insya Allah Ta'ala, ini sumunu' dimihil katu' pangadjian ha adlaw Albaa, kuwan da. Biya' da sin waktu ini laung ta puas Isa, Albaa, pag'ubus yadtu Jumaat, pag'ubus yadtu magbing na isab kita hangkapitu, tu adlaw da isab. Ini katan, awn na katan mag-lecture katu'. Dugaing-dugaing. Ini tiyagnaan ku hadja, insya Allah Ta'ala, in pitu sila sumunu' kaku'. Yaun na sila tagama na katan, nakatangu' na sila, dimihil katu'taniyu pangadjian. Mura-murahan, papagbarakatun katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in waktu natu', iban dihilan niya katu'taniyu karayawan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.